Si nos wak den Statuut di Reino y mas tanto den e Reglement voor de Gouverneur, nos ta mira cu Gobernador ta wordo nombra pa un periodo di seis aña pa medio di un decreto real, een koninklijk besluit. Esey ta e unico cos cu e reglement ta stipula. Pero despues di hopi aña den Reino di practica, a dicidi na aña 2001 den Conseho di Ministro di Reino pa bin cu mas regla pa indica ken ta busca e candidatonan, ken ta selecta mas bien e candidatonan y con e nombracion ta bay. Y asina, for di 2001, nos tin reglanan di procedura. Segun e reglanan aki, mas o menos 6 luna prome cu e gobernador actual prome e baha, e ora e minister di Reino encarga cu e islanan aki, ta haci e pregunta na e gobierno, den e caso aki na gobierno di Aruba: "Por fabor, selecta un of mas candidato cu bo ta pensa ta apto pa por eherce e encargo di gobernador." Despues cu gobierno di Aruba tuma e responsabilidad aki di selecta un of mas candidato, e nomber of nombernan ta bay e ora na e minister encarga cu relacionnan den Reino. E minister aki, e minister di Koninkrijksrelaties, e ta tuma e nombernan y e ta invita e candidato of candidatonan pa loke ta wordo yama un kennismakingsgesprek. Despues di e kennismakingsgesprek aki, e minister di Koninkrijksrelaties ta tuma contacto cu gobierno, den caso cu gobierno di Aruba, pa laga sa: "M'a papia cu e candidato of m'a papia cu e candidatonan, si ta mas cu uno, y na mi opinion e persona aki ta e persona adecua pa por eherce e funcion di gobernador." Si acaso e minister no ta di acuerdo cu e candidato of candidatonan proponi pa gobierno di Aruba, den e caso aki, e ora e mester bay back na gobierno di Aruba y bisa: "Ok, m'a papia cu e candidato of candidatonan, mi no ta haya ningun di nan apto pa e funcion aki, por fabor, selecta un of mas candidato."